Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, hóborolla intezar goródde báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 22 tarík, 2 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerikaye fissá dáibolla Pak Arob lor. Amerika behulat fori giyé goi, Israil behulat fori giyé goi. Israile Amerikare zuwai der, tui mar, tui mar, Iranore mar, Iranore mar, tui no maille añí maijjum, tui no maille añí maijjum. Amerika hoóde tóile tui mar, tóile tui mar. Tóile de asé Israile to kunoma hoóde, añáttu beci dhor lager. Ite añáre foila de asé goto bosór 12 dinor mazé añáre kuwa dóngco goijjé, añáttu dhor lager, tui hoóde añáre ekka sáat dise na. Amerika hoóde zodi ki añáre dóngco gore, fura duniyair muúntu añár nak haçi zaibou goi, añí keéngorí muk deháiyum? Tóile hoóde ekká ham gor. Ki? Hoóde Iran loiyóre honó dhoilla hotábattára hoi mili fari né sai. Iranore kúb dhake. Amerikar Donald Trump e de asé hoite hoite hoddúr foijjonto hoór hoilé, hoóde añí ze honókkan decór razare añí kol milailé añí tar loi hotá hoiyúm hoilé hotá hoi fari. Añí hotá hoibar, hotá hoiyúm en hoibar fúañti fúañti añáre kol de. Montor Iranor supreme leader Ayatollah Khamenei ibá tók de hotá hoór hotá duror hotá, tar nombor loibolla de suzuk ke no fair. Iín añí hondilla super power óilam de buli hoi de asé, ite matá baijjar. Iranor supreme leader Ayatollah Khamenei loi hotá hoibolla buli matá baijjar de Donald Trump e. Hoóde añí Cinar razar loiyóre hoóde hotá hoitam sailé hotá hoi fari, Uttor Koriyar razar loi hotá hoitam sailé hotá hoi fari, Putin loi hotá hoitam sailé hotá hoi fari, hoóde Iran loi kiyólla hoi no farir, keén óiye de, añár bútore keén óiye de, añí fosi giyí goi de na, Iran añár loi hotá no hoór en hoódde báiyain. Añí Iranor muúntu endilla fosi giyí goi de na, añár loi Iran hotá no hoódde. Ar ki hoibar asó? Matá baijjar de, matá baijjar de, Donald Trump e matá baijjar de sirif keén goillé Iranor supreme leader Ayatollah Khamenei 85 bosór boyos óiye de uggúa burá, íbar loi añí keén gorí hotá hoiyúm, íbar loi añí keén gorí íbattú buddí loiyúm, keén gorí íbattú añí idea loiyúm, ehón plan ikkat giyé bái, larái hoikka de giyé hoi no fari. Ehón plan de asé Ayatollah Khamenei ttu buddí loibolla buli Donald Trump fol ói giyé goi. Kiyólla en hoódde óile, Arob, Arob, billion, billion, trillion, trillion tikka de asé bera jaáñs ókkol doriyat mazé aní raikké de, Iranor missile lon no fán international doriyat zela rakíle goi, eçé gura gura drone hodún zaiyóre bembeni dóil. Héçe zaiyóre hoóde añáre disturb goré goi, hoóde gura gura drone híinoré añáttu mariyóre féla forér hoilé añáttu hoóde billion, million, million tikka hoóde añáttu missile mara forér. Iranor hoóde híin hoóde 500 dollar uddá no. Héndilla hoóde drone híinoré añáttu maitté hoóde million, million tikka missile mara forér. Héndilla óile to hoóde Iranot añáre dóngco gorí félaibó. Ar bera jaáñs ókkol híin ekkán, ekkán mazé de asé hóros aiyé de, ek dinor mazé 3 million sirif hóros asé, 3 million dollar ek dinot. Te zodi 2, 3 mac, 4 mac zodi táka foredde óile aró diyan tinnan táka foredde, híinor fúañti aró fisali de asé, bout dhoilla de asé, jaáñs ókkol asé, hodún thiañ loss óibo fán lager. Ó bafre, Iranot aró de fora tákaibo fán lager. Larái no goilleyó baijjí, goilleyó baijjí. Eén hoi hoi de asé matá baijjar. Yar baade gella háilla aró ekbar de asé Iranor zibá niki raza asé, hítare hoódde hondilla, hoóde aññí de hoóde bicí háñba goríyore aiccílam Israilor dúkat foriyóre. Hoóde ekkán ham gorí, hoóde aññí tor diyan thoónor mazé háli zaga dehái de, aññí héçe hoóde bom mariyúm, giya missile maijjúm, tor nuksan no fon. Tui hoóde añár diyan zagat mazé tui hoóde missile mar. Maramari bodola ói zaibói goi, fúañti zaibói, toró nuksan no óibo, añáro nuksan no óibo, añár ekká izzottán basa. Keén lagela? Amerikar Donald Trump fura duniyair de asé hókumot saladde super power. Ekkán dece gonat nodóitto de ekkán Iranor loiyóre hoddúr noromot aigiyói. Ekkán añár izzottán basá, en hoódde añár izzottán basá, diyán zaga dahái de aññí eçe mari, tor nuksan nofón. Tui hoóde añár honó diyán zaga madé mar. Izzottán basá. Ehón aññí ikkó zai nofári duniyait de asé, aññí larái goittó aiccí de yían de asé duniyait zainné. Kintu ehón nogoríyore gilói de asé, añár nak kaçi zaibói yían hoói de asé. Izzotor sual gorédde bái, añár gelde hailla uggúa bái, bicí cúndoijja sual goijjé yá. Mobáilottún saáiyoré telawot gorí faribó né, en hoiyóre yá. Bicí cúndoijja sual. Hañ, mobáilot mazé zodi ki Kuran Córifor software táke de óile, tuñí de asé mobáilottún saáiyoré fori faribá. Óde óde Kuran Córif meliyóre zendilla fori suab faitá, mobáilot mazé endilla suab faibá. Ekkána gorí añárálla bicí cúbida de, mobáil óile zetún zetún nelaiyóre saái farir. Hañ, albattá ekkána gorí suafor mazé bec kom óibo, óibo de kiyá hoilé, tuñí zodi ki uzu kalam banaiyóre cúndor gorí gaa fak saf rakíyóre tomiz sáte, eétaramor sáte foródde tákile suab bicí faibá. Zodi ki uzu sára foródde ói tákile suab ekkána hom faibá. Ar mobáilor mazé foródde óile óde tuáñttún adob ahlakor sáte fora foribó. Enno de théng ikká tháni, théng ekkán ikká, ekkán uikká, héndilla sodor bodor gorí boiçát mazé héndilla noó. Tortib loiyóre foródde óile suab bec faibá. Toi acá goijjúm de, fori faribá, uzu sáraiyó fori faribá, kintu de asé ekkána suab hom faibá, uzu loi forónnan bicí betor. Jazakallah khair, cúkuriya.